Bagaimana hukum orang puasa tapi tidak salat? Bagaimana hukumnya orang puasa tapi tidak salat? Dosanya besar. Termasuk orang yang fasik, ini pendapat jumhur. Sesai panritata makkeda nassuriwi agama sellengengnge, berdasarkan dalil-dalil yang kuat. Khilaf di antara ulama tentang hukum orang yang meninggalkan salat, ya, orang yang meninggalkan salat. Tapi adapun puasanya sah. Iyaro sempajanna sah. Kalau kita mengambil pendapat jumhur bahwa dia itu tergolong sebagai orang fasik yang melakukan dosa yang sangat besar. Nekia narekko diolai ro pendapatna panritata makkeda nassuriwi agama sellengengnge, misalnya dia nassempajang karena dia mengingkarinya, maka berarti ko nassuriwi agama sellengengnge berarti de'gaga nanessa sininna amala madecengnge iya napapole. Tidak ada ibadah yang diterima apa yang dia laksanakan. Wallahu a'lam.